Rwch i ni weddio. Ddiwein tad, yn i'n diolch i ti am yn cynnell cynnill ni at yn gilydd eto'r bore yma. Yn diolch i ti am dy ddigaredd. Mae Duw Tregarog, Duw Graslon, Duw Llawn Cariad wy ti. A Duw sydd yn cyfrannu dy heddwch ac yn gweithredu o'n plaid ni wy ti. Gad i ni weld yr grymuster hwnnw o'n plaid ni y bore yma arglwydd ac yn bywydau bob dydd yr wythnos yma. Wrth i ni gyflwyno'n hunain ger dy bron, wrth i ni ddod ynghyd fel hyn, wrth i ni geisio darwyniad, wrth i ni glywed air yn cael ei ddarllen a'i rannu. Nesa'n calonau ni arglwydd, a tyn ni ata ti dy hun. Mae'n bod ni'n gofyn y cyfan yn enw Iesu Grist ein arglwydd. Amen. Ond te, mae glesni am ddarllen, a falle gallwn ni wneud dau beth yn fama yr un pryd, sef rhaid y darlleniad i fyny, a chael glesni hefyd i ddarllen. Diolch yn fawr i chi glesni, yr atgyfodiad yn ôl Matthew, yn ôl i fan honno, wrthos yma. Atgyfodiad Iesu, Matthew penod 28, adnodau 1 i 10. Ar ôl y saboth, y dydd cyntaf o'r wythnos a'r wawrio, daeth Mair Magdalen a'r fair arall i edrych ar y bedd, a bydau argryn mawr. Daeth angel yr arglwydd i lawr o'r nef, ac aeth at y main a'i dreiglo i ffwrdd, ac eistedd arno. Yr oedd ei wedd fel mellten, a'i wisg yn wyn fel eira. Yn ei dychryn o'i weld, crynodd y gwarchodwyr ac aethant fel rai marw. Ond llyfarodd yr angel wrth y bragedd. Peidiwch chwi a gofni, meddai. Gwn mae ceisio Iesu a groesoeliwyd yr ydych. Nid yw ef yma, oherwydd y mae wedi ei gyfodi, fel y dywedodd y byddai. Dewch i weld yr man lle bu'n gorwedd, ac yna ewch ar frys i ddweud wrth ei ddisgyblion. Y mae wedi ei gyfodi o ddiwrth y meirw, ac yn awr mae mynd o'ch blaen chwi i Galilea, yno y gwelwch ef. Dyna fy neges i chwi. Aethant ymaith ar frys o ddiwrth y bedd, mewn ofn a llawenydd mawr, a rhedeg i ddweud wrth ei ddisgyblion. A dyma'n Iesu'n cyfarfod â hwy a dweud, henffi'ch well, aethant ato a gafel yn ei draed a'i eddoli. Yna meddai Iesu wrthynt, peidiwch ag ofni, ewch a dywedwch wrth fy mrodyr am fynd i Galilea, ac yno fe'n gwelan ti. Diolch i chi glesni am rannu'r darlleniad yna. Yr atgyfodiad, da ni'n dod yn ôl i'r fan yma. Resurrection is not just for Easter. Fatha maen nhw'n dweud am ambell i beth ar gyfer y Nadolig, felly. A bod yr atgyfodiad yn rhywbeth da ni angen i gofio, yn angen bod ynglyn a sôn amdano fo, ac yn cyfarfod o'i herwydd o. Bob di syl ar ddydd cyntaf yr wythnos, mi newidwyd ffurf yr addoliad oherwydd bod Iesu wedi gyfodi ar ddydd cyntaf yr wythnos. Clywed sôn am rym yr atgyfodiad yn y fan yna, symud ymaen y ddiargryn, yr wyneb yr angel fel mellten ag ati. Ac mi geisiau sôn rhywfaint am rym yr atgyfodiad, ond fo nan yn y fan yma wedi bod yn pregethu hyn ar yr atgyfodiad yng Ngwyl Llanw ac i o'ch blaen chithau. Mae gen yr atgyfodiad, gai ofyn i chdi nan, berthynas, ac mae'n berthnasol i ni heddiw. Sut mae o'n berthnasol i chdi greu'n yr atgyfodiad heddiw yma? Pan ti gofyn am heddiw yma, jyst i ffinio beth i heddiw yma. Yeah. Sef yn union heddiw yma felly, a dych chi'n
amgylchiadau heddiw yma. Amgylchiadau'r flwyddyn da ni wedi byw drwyddi hi. A'r amser yma da ni efallai dipyn bach yn ofidus ar gyfer y dyfodol hefyd. Ac ychmod, er bod ni'n mwynhau dipyn bach o ryddid ar hyn o bryd, ac da ni mor ddiolchgar o hynny. Ac fel ydyn ni'n llawenhau yn bod ni wedi, dychmod, bod rhan fwyaf o'r boblogaeth yn y wlad yma wedi cael i brechu yn erbyn Covid, felly da ni dal yn pryderu am wahanol bethau. Ac ie, jyst dipyn bach felly, falle, sut beth oedd byw fel mam i oedolion ifanc yn ystod y cyfnod yma. Ac mae hwn wedi bod yn eitha anodd yn yr ystyr, dechmod, does da ddim lot ers i'r plant adael cartra, a fwy o sydyn oherwydd Covid. Nid yn unig oedd rhywun yn trio dygymod efo ffaith bod nhw wedi gadael yn nyth, ond hefyd yn gorfod dygymod efo'r ffaith bod ni ddim yn cael i'w gweld nhw. Ac mi oedd hynny'n yn anodd felly, achos da chi'n gwybod llawer iawn ohonoch chi'n fama ar y sgrin yma. Mae'r greddf isio gwneud iddyn nhw ac isio hyd yn oed penderfynu bron a bod pethau iddyn nhw'n gallu bod yn... Ie, mae hynny'n bach yn afiach felly, ond dach mod, bod rwy'n isio teimlo i'n control felly, ac mi dynwyd hynny'n llwyr o ddiar rywun. Ac i fod yn onest, dwi wedi treulio lot fawr o'r flwyddyn dwytha yma, fewn ac allan yn poeni, yn poeni am lot o bethau, ond yn sicr yn poeni am y plant felly. A dim ond yng ngoleuni yr atgyfodiad ydy ni'n gallu, dwi'n teimlo bod gyda ni'r rhyddid i beidio poeni, os di hynny'n gwneud synwyr. Achos mae credu'n yr atgyfodiad yn gofyn i ni ymddiried yn llwyr yn yw. Nid yn ymdeall yn hunan, nid yn ymrhesymeg yn hunan, nid hyd yn oed yn unrhyw beth sy'n ymwneud â unrhyw beth da ni'n gallu gwneud felly. Mae o jest y mater o ymddiried. Ac ydy ni'n gwybod, ydw i'n sicr yn gwybod yn ystod y cyfnod yma, pam ydw i wedi ymddiried yn yw, nad ydw i ddim wedi bod yn poeni gymaint. A mae yna ddarn wrth gwrs hyfryd iawn yn Mathew yn sôn am gofal a pryder. A mae o'n hyfryd iawn fel mae'n dweud, pidiwch â poeni am be i fita'r gyfad, pidiwch â poeni am be i wisgo, jyst drychwch ar lili'r maes felly. A dach mod, mae hwnna hefyd yn dydi wedi bod yn hardd iawn yn ystod y cyfnod yma. Da ni wedi bod yn mynd am dro a fwy o ryddid i wneud hynny. Ac da ni wedi gweld harddwch y greadigaeth felly. Ac mae hwnna wrth feddwl am y geiriau paid a poeni. Geiriau hynny Mathew, peidiwch a poeni, ond yn siarad y fwy personol o fi, nan, paid a poeni. Jyst drycha'r fodyn yma. Jyst drycha. Byddwn ni yn cerdded yn Sir Fôn ddoe. Ac yn gweld, dach chi'n gwybod, nath o rhywbeth anhygoel ddigwydd ar y ffordd o Port Swtan i Bae Cymru. Nes i'n gweld bod na blychar gog yn tyfu, no agos at Port Swtan. Ond ar y ffordd nôl, nes i ddweud, ydy'r blychar gog yma wedi codi ers i ni fynd i Bae Cymru? Mae hi'n dweud, na, wrth gwrs oedden nhw'n ar y ffordd i, ond bod rwy'n yn sylwi arnyn nhw o'r newydd. A dwi'n meddwl bod yr atgyfodiad drwy'r amser be sy'n melo'r atgyfodiad? Be di'r application mewn ffordd o'r atgyfodiad ar gyfer y mywyd i bob dydd? Be dwi'n sylwi arno fo? Ac oes sylwi ar yr clychar gog, Jess yn neud i fi sylwi. Un o'r pethau eraill a dwi'n gorffan o fama, hefyd wrth fynd am dro. Os ar rywun yn gofyn i fi, be di fy hoff arogl i? Ella bod o'n arogl eitha bizar i ddeud bod o'n hoff arogl, ond fy hoff arogl i yn y byd i gyd ydi eithin. A hynny achos bod yr eithin yn ar i ora amser yma'r flwyddyn ac yn llawn gobaith. Ac os oes ar rywun yn deud felly,
os ti eisiau rhywbeth sydd yn codi dy galon di, hogla'r eithim felly. A dych chi'n meddwl, ydy ni'n gweld gobaith yr atgyfodiad drwy sylwi ar y clychau'r gog, drwy arogli'r eithim, a hefyd sylweddoli pam ydw i yn gallu ymddiried yn yw drwy Iesu Grist, ac ymddiried i fod o wedi atgyfodi ar yn rhannu. Dwi'n a chwaith i mwyn gorfod poeni am y pethau yna. Sy'n gallu bod yn ormod i rhywun ac yn gallu llethu rhywun a wneud rhywun yn eitha di galon hefyd. Felly dyna i fi'n syml iawn. Dyna ni. Dyna ni wedi cael yr cymhwyso, yr application. Diolch yn fawr iawn i chdi nan. Wedi droi dy sgrin at y tŷ, wan. O, sy'n misio. Na chi'n cael gweld y piano a'r solfa allan ar y piano. Just for my own entertainment, felly. Ddim yn gallu cyfeilio ar gyfer yn edmygu mawr bobl sy'n gallu cyfeilio ar gyfer pobl eraill. Diolch na, yn yr atgyfodiad cryf yma sy'n gennon ni, a jyst eisiau rhannu'r sgrin, mi welson ni'r darlleniad yna. O Matthew felly, a mae yna lawer o pethau mawr yn digwydd yn y darlluniad yma. Mae yna ddiargryn yn digwydd, mae yna garreg fawr yn cael ei symud, mae yna angel yn ymddangos ac a'i wyneb fel mellten, a hefyd mae yna filwyr yma yn cael ei bwrw i'r llawr gan y grym yma ac yn ymddangos fel petai nhw wedi eu trechu'n llwyr, wedi marw felly. Mae nhw mewn llewig llwyr yn wyneb y grym yma sydd yn cael ei ryddhau rwsyd nes mae yna arwydd ohono fo yn y digwyddiadau sydd o gwmpas yr atgyfodiad. Rwy'n meddwl am y grymoedd yma. Be ydy'r grymoedd mwyaf gallwn ni feddwl amdanyn nhw? Ac mae'n sicr a deargryn yn gallu gwneud lot fawr o ddifrod rwsyd. Mae o'n rymus dros ben. Ac mae o'n rymus oherwydd bod yna lot fawr o bethau mynd ymlaen a bod yna symud mawr yn digwydd ar y platiau yma sydd o dan wyneb y ddeiar dyn ni'n ei weld o'n cwmpas ni. Ac ar ddydd yr atgyfodiad, a chyn hynny ar y digwener y groglith, mae Matthew'n sôn o y ddeiar gryndoedd yma sydd yn digwydd yr adeg yny. Mi roedd, ddim eisiau ni synnu rwsyn bod y ddeiar gryndoedd yn digwydd mae Jerusalem a'r mynydd, yr deml, ac mae'n bosib bod Golgotha ddim yn bell oddi wrth fan honno, lle croeshoelwyd Iesu Grist. Mae o'n gorwedd ar y math yma o blatiau, felly, sydd yn symud o dro i dro. Ond mi symudon nhw ar yr adeg arbennig yna. Felly, meddwl am grym hynny, meddwl am grym y mellt yn ogystal. Alla ieuan, ddeithon ni faint o egni sydd mewn mellten, mae'n siŵr. A faint o bylbs allech chi i cynnal, neu mi allech chi gynnal lot o rhai low energy yma, a llong gwlad ohonyn nhw, hefo yr egni o un mellten. Rhwng 5 billion a 10 billion joules, dwi'n meddwl, i'r bobl sydd yn dall sut maen nhw'n cyfri egni a be allwch chi wneud hefo joule, felly. Beth debyg i galeri. Dwi'n gwybod at yn iawn. Ond maen nhw'n nerthol dros ben, ac maen nhw'n gallu gwneud lawer o lanast ac oel ar eu hole. Ac maen nhw'n sôn hefyd am y mellt yma, a wyneb yr angel fel mellten yn yr hanes yma am yr atgyfodiad. A meddwl, be ydy'r peth mwyaf grymus wyddo ni amdano fo ar y ddaear? Be ydy'r grym mwyaf? O bosib, ydym ni'n ymwybodol ohono fo
ac mae gennym ni ddychryn a mae gennym ni ofn rhag y grym yma. Dyna ni'n weld yn y llun yma, llun yr mushroom cloud gododd wedi ffrwydriad Nagasaki di hwn ym 1945 yn Japan ddaeth ar ail ryfel byd i ben. Bom atomic yma yn ffrwydro ac yn gwneud y fath ddifrod grym difrodus, grym difaol ydy'r grym sydd gan, da ni'n gwybod amdano, mae dyn wedi i greu y grym mwyaf o bosib, a sydd yn, mae pobl yn sôn bod o'n cadw heddwch yn gwneud peth da wrth fod yn bygwth peth drwg felly, a bygwth dinistr. Ond cymharu hynny efo'r grym sydd ar waith yn yr atgyfodiad, cymod grym creadigol, grym daionus, grym cariadus, grym sydd ar waith on plaid ni ydio. Ac yn rym sydd yn parhau i gynnal pob peth, mae Paul yn sôn am y grym yma sydd ar waith, nid yn unig yn yr atom, ond tu ôl i'r atom, yn y pethau bach llai hynny, nad oes gennym ni, a'n gwyddonwyr ni ddim fawr o syniad amdanyn nhw eto, er yn holl ymchwil yn clyfrwch ni, cymod maen nhw'n dweud bod dau ran o dri o'r hyn sydd o'n cwmpas ni yn ymbydysawd ni, sgynnwn ni ddim syniad bedio na lle mae o chwaith. Allwn ni ddim rhoi cyfrif amdano fo. Eto, mae Paul yn sôn am rym Iesu Grist ac am yr un sydd yn cynnal pob peth at ei gilydd drwy air ei nerth, bod o'n mor nerthol nes mae o'n cynnal y bydysawd at ei gilydd. Ac mae'n sôn am y milwyr hefyd yn hanes yr atgyfodiad yn does yn ôl Mathew. A dyma ni demonstration ar ddangosfa o rym milwrol, grym Soviet, yn y rhyw ddathliad a chydnabod yn digwydd yn y fan yma 75 mlynedd, dwi'n meddwl ers fuddugoliaeth yn yr ail ryfel byd, oedden nhw'n ei gyfrif yn y fan honno. Mae'r lluoedd mae'n mynd heibio, tanciau mynd heibio, yr offer milwrol yn cael ei arddangos. Er mwyn arddangos, faint mor rymus, faint o rym a gallu sydd ganddyn nhw, nad oes ddim eisiau neb chwarae gwmpas hefo nhw. Mi roedd y milwyr Rhufeinig yna hefyd o gwmpas y bedd, ond fe eitho nhw fel rhai wedi marw yn wyneb yr hyn ddigwyddodd wedi'r atgyfodiad a symud ymlaen ar angel ar ddeargryn ac ati. Ac mi ddwn ni'n ôl i'r fan yna ac at y grym yna yn y man hefyd. Ond rhyw gasgliad o adnodeg o'n i'n meddwl, chymod, wrth feddwl am y nerth yma sydd ar waith, grym Duw ei hun ydio. A pa fath o rym ydy hwn? Mae Paul yn sôn am y grym yma wrth iddo fo siarad efo'r Corinthiaid ac yn dweud nad efo'r ei wallu mawr y mae o'n dod atyn nhw, pan oeddwn i gyda chi, meddwl fo, yn eilythyr cyntaf yr ail benod, a dechrau'r ail benod. Mae'n dweud, pan oeddwn i gyda chi, roeddwn i'n teimlo yn wan iawn, yn ofnus ac yn nerfus. Dim llwyddo eich perswadio chi gyda geiriau clyfar wnes i. Roeddwn i'n gwbl amlwg fod yr ysbryd glân ar waith. Ro'n i eisiau chi ymateb i rym Duw ei hun. Dim i ryw syniadau oedd yn swnio'n ddoeth. Dydy'n geiriau ni, meddai Paul, ddim yn eiriau grymus. O'n i bai bod yr ysbryd glân ynglyn â nhw, ac o'n i bai bod grym Duw ar waith ynddyn nhw. A chyfeirio a sôn ydyn ni am rym Duw. Herwydd mae'n geiriau ni yn gallu bod yn wag iawn. Heb bod yn gallu cyflawni dim, dyn ni'n gallu teimlo yn wan iawn. Ond mae Duw yn dewis rhoi i rym a chyfrannu i rym i ninau a gwneud i amau a'i ref
yn yr ymys dros ben. Ac mae Paul hefyd am i'r eglwys wybod bod y grym yma ar waith yn eu plith nhw a bod y rym, nid yn unig sydd o'i cwmpas nhw, bod ar waith o'i plaid nhw, bod y rym y gallwn ni i ddefnyddio heddiw. Yn rym real yn ymbywydau bob dydd ni, ac mae o'n gweddio wrth sgwennu at yr Effesiaid yn y bennod gyntaf o'r llythyr hwnnw, yn gweddio ar iddyn nhw gael sylweddoli faint mor rymus ydy Duw, a faint sy'n genno ni o'r grym yna, y cyfan ohono fo, ond plaid ni y rhai sydd yn credu yn y grym yna, yn credu yn yr un sydd y tu ôl i'r grym yna, yn credu yn ymddiried yn Iesu Grist. Am gweddi yw, medda fo, ar ei ddiw ein harglwydd Iesu Grist, tad y gogoniant, roi i chwi yn eich adnabyddiaeth ohono ef, yr ysbryd sy'n rhoi o'i thineb a datsgyddiad, byddai iddo o leio llygaid eich deall a'ch dwi'n i wybod beth yw'r gobaith sydd ymhlyg yn ei alwad, beth yw cyfoeth o gogoniant sydd ganddo ar gael yn yr etifeddiaeth yna, mae'n ei roi i chwi ymhlith y saint. Be sy'n gynnu ni o'n plaid ni, be sy'n gynnu ni tu ôl i ni, netifeddiaeth, ie, a hefyd adnod 19, beth yw aruthrol fawredd y gallu sydd ganddo ond plaid ni sy'n credu. Aruthrol fawredd y gallu sydd ganddo ond plaid ni sy'n credu. A be ydy yr gallu yna sydd ganddo ond plaid ni? Mae o'r un peth, meddwl yn adnod 20, ar grymuster hwnnw a gyflawnodd yng ngrym ei nerth yng Nghrist pan gyfododd ef oddi wrth y meirw. A'i osod i eistedd ar ei ddeheulaw yn y nefolion leoedd. Yr un grym, yr un fath yn union. Yr un peth, yr un nerth grymus a ddaru godi Iesu Grist o farw yn Duw. Dyna ydy aruthrol fawredd y gallu sydd ganddo, ond plaid ni sy'n credu. Ac mae Iesu wedi i gyfodi, wedi i ddyrchafu, ymhell i'w chlaw pob tywysogaeth ac awdurdod a gallu ac arglwyddiaeth. A phob teitl a gair nid yn unig yn yr oes presennol, ond hefyd yn yr oes sydd i ddod. Rwy'n y grym yna sydd gennon ni on plaid ni, grym creadigol ydi o, grym sydd yn ail greu ac yn ail osod pethau at ei gilydd, oherwydd, dyn ni'n cofio yn Genesis, Duw yn creu. Duw yn gallu o ddim byd greu rhywbeth a creu byd a bydysawd hardd a gosod ninne yng nghanol yr greadigaeth yna, gyda'r gallu i ymwneud ag o, a gynrhannu i feddwl a'i lunau ddelw hefo ni hefyd. Ac mae o gyda'r un grym yn mynd ati i ail greu. Nid yn mynd ati i ddifa, nid yn mynd ati i ddinistrio, ond mynd ati i ail greu. Ac yn gallu hefyd yn ail greu ninnau. Rwan te, ry'n ni'n dod at y llun yma. Llun ydi o brotestwyr yn Maian Mar. Ac mae'r rhain yn perthyn i'r Civil Disobedience Movement. Mae dyna ydy'r CDM. Glywodd nana fi amdano fo dydd Gwener dwytha wrth i ni glywed rhai o weithwyr a swyddogion Eglwys Presbyteraidd Maian Mar yn rhannu am eu gofidiau a'r sefyllfa yn y wlad honno. Mae yna rai yn y fan yma sydd yn gwrthwynebu'r grym yma sydd wedi'i ddangos nid o'i plaid nhw, ond yn ei herbyn nhw. Ni herbyn nhw fel lleafrifoedd, ni herbyn nhw fel Cristnogion,
yn eu herbyn nhw fel pobl yn Myanmar, wrth i'r military felly, gymryd drosodd y wlad eto, a dangos i grym a chadw pawb dan y gorthrwm yr grym yna. Mae'r hain, drwy wahanol ddulliau, yn dewis gwrthwynebu'r gorthrwm yna, ac yn dewis dangos grym amgennach, dangos y grym sydd ar waith yn ei plith nwthau. Llawer o'r hein, mae lawer o aelodau'r eglwys presbyteraidd yma i amar ac eglwysi eraill yn perthyn i'r mudiad yma, yn mynd ati fel y mae un o'r arweinwyr yn dweud yn y fan yma, be maen nhw'n ei wneud? Civil staff workers will not go to their departments, will not work for the current government. Civilians will not use any products military related, and they will not pay any taxes to the government. Civilians will continue to protest in a clever way, a large group or sometimes in front of the embassies, and will continue protests nationwide. Yn ffwndro'r rhai grymus, yn chwalu'r rhai sydd yn meddwl bod mae ganddyn nhw y mae pob gallu. Ond mae'r bobl yma, mae'n erym amgennach yn eu plith nhw. A dwi'n rhyw amena grym creadigol ydy hwnnw. Fel y grym creadigol yna. A grym i wrth sefyll, grym sydd yn fwy na ddim allod i'w gorthrymu nhw yn yngrym yr atgyfodiad gododd Iesu Grist o farw yn Dduw. Ac mae eisiau ni fod yn cofio ac yn gweddio mewn gwirionedd dros yr rhai sydd dan wrthrwm grymusterau deiar y dyddiau yma. A dyn ni'n meddwl yn ogystal am yr gofid a'r gorthrwm a sefyllfa y pandemig yn ei achosi yn byd ni a'r ofn sydd o gwmpas oherwydd hynny. Yn cofio ac yn datgan bod yna rym wedi'w rannu hefo ni gan un sydd yn fwy nerthol na dim o'r pethau yma sydd yn gallu dod i'n herbyn ni. A bod hwnnw ar waith o'n plaid ni, o blaid yr rhai sydd yn credu. Ydy o ddim yn gweithio yn gweithio ni nac yn herbyn ni. Mae o'n gweithio o'n plaid ni. Yr hyn sydd galw ar un unau i wneud ydy cael gafel arno fo rwsyd. Ac ymddiried yn yr arglwydd sydd yn ei gynnal o, sydd yn ei rannu o. A credu yno fo, credu yn y gallu yma. Cred yn yr arglwydd Iesu a chadwedig fyddi medd'r gair. Ac mae yn hemynwyr ni, mae Ann Griffiths yn sôn am gymdeithas dioddefiadau Iesu Grist a grym i atgyfodiad. Mae'n codi'r geiriau yna gan yr apostol Paul. Ac yn wrth ganu rwsyd mae hi'n yn ceisio mynediad at y grym yma sydd i'w gael o blaid yr rhai sydd yn credu. A na ni'r rannu eto y grym yma. Nid oes na ddim yn fwy nag o. A'r grym yma, fel mae Paul yn sôn, mi welwch chi un dyfyniad o'i lythyr at y Philippiad yn y fan yna. Dyheuad sydd ganddo fo, a dyheuad sydd gan bawb ohono ni, sydd eisiau cael gafel ar yr hyn sydd gan Dduw ar yn cyfer ni. Sydd eisiau gallu ymddiried yn ei allu nerthol ef o'n plaid ni. Gallu yma, gododd Iesu o farw yn Dduw sydd yn gallu goresgyn yn pryderon a'n poenau minna hefyd. Rwyf am ei adnabod ef, meddwl Paul, a grym ei atgyfodiad.
Ond mae'r allwedd i'r grym yna ac i'r adnabod yna yn dod drwy ail hanner yr adnod a chymdeithas ei ddioddefiadau wrth gael fy nghyd ffurfio a'i farwolaeth ef. Dydy Iesu ddim yn rhannu'r grym yma. Heb i ni ddeall a sylweddoli, mae trwy ddioddefiadau, trwy farw y mae o yn ei rannu o hefo ni. Trwy farw trosto ni ar groes y mae o'n yn tynnu ni ato ei hun, grym cariad sydd yn tynnu ni ato ef ei hun yn y fan honno. Dystyru mawr ef tuag ato ni, i edrych a gweld beth wnaeth o drosto ni. Ond y grym nerthol yma sydd yn gallu pob peth, sydd i'w weld wedyn yn sel ar y gwaith yna, wneithpwyd ar y groes yn atgyfodiad Iesu Grist. Felly, bod eisiau ninne bod yn gwybod chymod, sut mae Duw yn dewis datgyddio'r grym yma yn y byd sydd o'n cwmpas ni heddiw, trwy eglwys, trwy bobl. Wrth i ninne hefyd gael yn cyd ffurfio a'i farwolaeth ef. Wrth i ninne fod yn ymfodlon gwasanaethu, fodlon ymroi dros eraill, ymfodlon bod yr rhan o gymdeithas, ie, gymdeithas grymus i bobl o, ond cymdeithas ei ddioddefiadau. Dyn ni'n bod yn fodlon cario croes oherwydd bod Iesu wedi cario i groes sef ac wedi mynd troson ni ac wedi marw troson. Wrth i ni'n gael yn dwy'n ni fod yn debyg i'r arglwydd Iesu Grist, yn fodlon rhoi yn hunain iddo ef yn ebyrth byw o foliant iddo fo, dros eraill bod ar waith er ei fwyno. Dyn ni'n cael gwybod a dyn ni yn ymgwendi drosyd, fel mae Paul yn deimlo'n aml iawn, bod o'n mewn ymwendid o hyd. A'r dreunen yna ni ystlus, rhywbeth oedd ni boenio, a doedd hi'n posib cael gwared yn efo. A'r pryder neu'r afiechyd neu'r salwch neu'r bynnag oedd o. Mae yna rhywbeth ymywyd pob un ohono ni. Dyn ni'n gorfod byw hefo bo byw efo rhyw wendid, rhyw bryder yn y ffordd rydyn ni rwsyd. Fel pechaduriad a fel pobl mewn gwendid yn y byd yma. Ond mae Paul yn cael mynediad at y grym ac yn cael gweld grym yr atgyfodiad ar waith wrth iddo fo wneud i hun yn wan, wrth iddo fo gael ei gydffurfio a'i farwolaeth ef, wrth iddo fod yn ceisio cymdeithas ei ddioddefiadau, sefyll efo'r rhai sy'n dioddau, bod yno ar eu cyfer nhw, yn fodlon dioddau gyda nhw yn ogystal. Felly dwi'n meddwl na hwnna oedd yr sleid ola. Ac oedd o'n sôn ni lythyr at yr Rhufeiniaid hefyd am y grym yma sydd ar waith yn Iesu Grist, neu'n canoli ar yr arglwydd Iesu Grist, a mae o yn sel ar ei waith o'r y groes ac yn cael ei amlygu yn ei atgyfodiad cry. Felly, beth all ddod i'n herbyn newyn neu farwolaeth neu afiechyd neu ryfel neu bandemig, mae'r grym yma i ni gofio yn fwy nac unrhyw beth all ddod i'n herbyn ac mae o'r waith o'n plaid ni, cyntroi o'n plaid ni wrth i ni osod yn hunain yn llwybrau yr arglwydd Iesu Grist hefyd. Rwyf yn gallu pob peth, meddai Paul eto, yn ddim ond angen darllen dipyn ar ei lythyrau fo er mwyn gweld y grym yma sy'r waith, er gwaethaf i wendid ac er gwaethaf i angen ef. Rwyf yn gallu pob peth, meddai fo, sgwennu at y Colosiad, trwy Grist sydd yn fynerthu. A byddai, ie, i ni newid bod y grym yna,
sydd ar waith o'n plaid ni yn Iesu Grist. Nwch chi ni gloi mewn gweddi, ac wedi ni wneud, mi gawn ni glywed can. Mi ddylen ni fod wedi rhannu can o gynnau ddwy, ond mi eithon ni rhagom, mi glywn ni un ohonyn nhw yn cael ei rannu am atgyfodiad cry Iesu Grist. Dwch ni weddio. Ydy wein tad, dyn ni'n diolch i ti bod y holl olwynion di, bod olwynion rhagluniaeth, olwynion dy greadigaeth, olwynion yr hyn sydd yn yr un creadigol yn bydysawd ni. Yr hyn oll sydd y tu ôl iddo fo'n cynnal pob peth dy air nerthol di dy hun ar waith o'n plaid ni. Helpa ni arglwydd, os oedd yn hynny, yn y man hynny ar dy lwybrau di fel yn bod ni'n sylweddoli hynny, fel bod llygaid yn deall ni yn cael ei hagor i am gyffred hynny, mawredd y gallu sydd ar waith o'n plaid ni ne, o'n niried ac o gredu yno ti. Credu ar glwydd Iesu, bod yn bywydau ni ne'n ddiogel yn dylaw. Credu ar glwydd Iesu bod ti'n gallu ail-linio ac ail-greu yn bywydau ni na, yn cyd-ffurfio ni na, a thywyd dydd y hun o arglwydd. Cynorth fwyaf ni, trwy dysbryd glân, fydd yn debyg i chdi dy hun, ail-ffurfio ni i fod ar ddlyn a dyddelw, i fod yn rhan o gymdeithas dyddioddefiadau, ac i fod yn gwybod ac yn adnabod ac yn sylweddoli ac yn barod i ddefnyddio, a gweld ninau'n cael yn defnyddio hefyd wrth i'r grym yna fod ar waith yn om ni ac o'n plaid. Ni'n cyflwyno i chdi bawb sydd mewn unrhyw wendid, pob un ohono ni, rhai gwyddo ni amdanyn nhw, y bore yma. Yn gofyn i chdi weithredu nerthol yn eu plith nhw. Helpa ni o dad drwy rym gweddi hefyd i'w cynnal nhw a'i cofio nhw ac i'w cofleidio nhw a'i cadw nhw yn gweddiau ni yn wastad. Gofyn i ti arglwydd fendithio, gofyn i ti godi, gofyn i ti roi gobaith lle mae o'n brin. Yn gofyn i ti sefyll rwan gyda'r rhai sydd yn gweld pethau'n amhosib o'i cwmpas nhw, a rhoi iddyn nhw obaith diwiol yno ti dy hun. Dy fod ti o'i plaid yn ail ddiwhau, yn codi eto o farw yn ddiw. Ni gofyn y pethau yma yn denwg i di ar glwydd Iesu. Amen. Amen. Mi glywn ni ganu o Wil Llanw flynyddoedd yn ôl. Emyn i gloi yn hoedfa. Yng Nghrist ei hun mae ngobaith i ydy'r emyn. Ac mae'n y sôn yma am atgyfodiad cryf grymus yr arglwydd Iesu hefyd. Start with it.
drodd o'r bedd at gyfodiad Iesu Grist. Dwch i ni, os hoffech chi yn YouTube, mi wnawn ni rannu'r bendith efo'n gilydd ac ar draws yn gilydd hefyd. Ras ein harglwydd Iesu Grist. A chadw A chymdeithas. Ysgrif glan. Dwi'n gyda ni o. Diolch. Mawr hon. Bydd byth. Amen. Amen.